Cześć, z tej strony Pan Wojtas, no i dzisiaj robimy odcineczek z Clash Royale, tak jak w poprzednim odcinku był Clash of Clans. Zarequestujmy sobie coś. No więc jest ze mną mój kolega Paweł. No hejka Nie- ludzie, co tam słychać? No, ale nie musisz, ale możesz mówić normalnie. No dobra, ale dobra. Ej, no Wojtek, dlaczego nie otworzysz tego Magical Chesta? No wiem, że masz 200 gemów, no ale fajnie by było, jakbyś pokazał widzom. No dobrze, możemy tak zaryzykować. Dobra, ryzykant, odpalamy! Nie, czekaj, bardzo wolno otwieraj, to może będzie legenda. Okej. No więc jak widzicie, 600 golda. Chwila. Czyk. To dużo. 3 Strzały. strzały. Okidoki. Czekaj, a jak jest legenda, to wtedy świeci na zielono? No różne kolory. Aha. Tęczowo. 8 archerek. O. Tesla. 17 Tesli. Okidoki. 18 Spear Goblinów. I czy będzie legenda, ludzie? A nie, jednak nie. Za mało rerów. 8 Goblin Hatek. A jaki będzie epik? Szkietowy. Podoba się? No. Dobra. Czekaj, a Co było co uważasz lepsze? o moim deku? Czy coś powinien usunąć, coś dodać? Nie wiem. Majstersztykiem, ale powinieneś jakieś strzałki sobie zabrać. Nie ulepszasz nic? No, może ulepszę. To ulepszymy armię sobie szkieletów. I jeszcze X-Bowa. Naprawdę się opłaca. No tak, fakt. Bo X-Bow to jest niszcząca jednostka, więc się przyda. No. A co ty masz w ogóle w sklepie? Oferta? Prince Valkyria. Może Valkyrię? To dobrze, noś. Czekaj. Że kupimy Valkyrię, żeby się ją piąty sobie ulepszył. A ile kosztuje ta Walkiria? 600. No, nie jest chcę cię zbyt tania, ale może innym razem. Chociaż okej, już kupiłeś to. Jeszcze Kupiłeś. ulepszamy? Czy oszczędzamy trochę? Oszczędzamy. Dobra. To teraz... O, jak blisko do Spell Valley. Zaraz już będziemy mieli. No, i nie wiem, jakim cudem zdobyłem Frizo? Nie wiem, może przez przypadek. No, wiesz, przez jakiś moment byłem na arenie 5, O, ale Szymon dzwoni. może najlepiej. Nie będę. No. Cicho. No to co? Nie ma mnie w domu. Ale po co on w ogóle przyszedł do mojego domu? Nie patrzyłem go. Dobra, nie chcę zadzwoni. Nie chcę raz zbodzwoni. No dobra, okej, ale może zajmijmy się filmikiem. No dobra, sorki, że troszkę was tutaj utrzymujemy w napięciu, ale teraz. Dobrze, dobra, spokojnie. Dobrze, że ty nie masz żadnych znajomych, a akurat nie jestem w Clash Royale. To akurat mnie nie zauważy. Dobra, nie mieliśmy grać w Battle, tylko. A mogę sobie inny deck ustawić? Dobra. Nie. A coś ci nie pasuje? Ten mogę zmienić? No, zrobiłem sobie dla zabawy najtańszy tak, jaki mogłem ułożyć. 2, 5. No a to ten? Czy ten zachować? Nie no, rob co chcesz. Nie, dobra. Ale pod jaką kartę chcesz konkretnie? Pod Pekkę? Ale, pod X-Bowa? ale że co takiego... No wiesz, że ustawię ci karty, żeby, no wiesz, było kompatybilne z X-Bowem albo z Pekką. Eee, Oboma kartami? a nie, no dobra. To pod X-Bowa? Nie, czekaj, to nie rozumiem. No wiesz, że ustawię ci, że na przykład będziesz miał dużo ochron pod Pekkę, dzięki czemu i będziesz miał też dużo dobrych rzeczy do atakowania. Aha, dobra. No dobra, czyli weźmiemy sobie moje ulubione minioneczki. Już mam hordę. A, no tak, dobra, to zachowamy hordę. Ja bym go chciał, chociaż mam 9. Tak. arenę, ale ja chcę mieć wyżej. Dlaczego musi być tak wysoko? A mówiłem ci, że Szymon A nie, to spokojnie. A mówiłem ci, że Szymon zawsze życzył mi, nawet na życzenia urodzinowe, zawsze mi życzył 10. areny? Serio? No tak, dobra, to weźmiemy już sobie macie. rycerza. Sorry, wiem, że Freeze jest bardzo dobry, ale wezmę sobie go za Dobra. Goblin. Dobra, wszystko jest okej. Jak na razie przegram, to trochę zmienimy deck. Dobra. 3, 2, walczymy! Tak, ja uwielbiam taką muzyczkę z Pekka z Playhouse. Tum, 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 tum.
Dobra, zobaczmy. Najpierw postawmy tu bekę. Tak się stawia, tak gram pro gracza. Mhm. I popatrz sobie. Pięknego stawimy Valkyrie. No tak, ja czasem tak robię. No właśnie, zobacz. Teraz nam będzie tutaj ciachać szkielety. O, Baby Dragon! Pomocy! Fly, baby dragon, fly! Co to jest? Co ty mówisz konkretnie? Z takiego filmu Clash of Skąd on Clans. ma tornado? Co? To jest z 6 areny! On ma... Boże, muszę Nie spać. dziwię się. Ma jeszcze to. Ma jeszcze Wizarda. Kurde. Nie wierzę To jest- własnym oczom i uszom. Dobra. Skąd on ma takie rzeczy? What? O kurde, ja to przegrałem. Nie no, koleś, tak się nie robi. Ale skąd on ma tornado? To jest jakieś... Zobaczymy sobie potem jego profil, bo ja w to nie wierzę, co się teraz dzieje. No, Dobra, nie wiem, czy sobie tym radę, ale spróbujemy. Boże, ciekawe czym jeszcze nas zaskoczy. Jak na razie niczym, ma chyba tylko tornado i Wizarda. Może będzie miał Mega Knighta. Weź, Mega Knighta na pewno nie. Ale to był sarkazm. A, no co, czy on nie dałby rady... Taki noob nie dałby rady sobie wbić na taką arenę. Hop. Nie wiem. O! Na którym to jest levelu? Na 6? Przecież to jest... Jak on by miał Mirrora? Przecież to jest taki level. Boże święty. Jak zatytułujemy ten odcinek, jak sądzisz? No, Albo nie, nazwiemy to... Co to ma być? 6 arena. On ma tornado, ale nie mówcie mi dlaczego. To jest jakieś wariactwo kompletne. O nie, tylko nie Wizard, jak ja nie lubię. ja ją lubię, chyba że mają mój przeciwnik. Dobra, niech Baby Dragon to odkontruje. Dawaj kontruj mini bekę. Dobra, jest. Niech tym czasie... Goblin Bar. A, no jeszcze Goblin musiałeś. Jeszcze gorzej jak ma rakietę. Bo wiesz, że rakieta plus to jest masa. Masakra. Ja mam ostatecznej masakry. A wiesz, że Kusi gra w Clash Royale? Zrobił Kusi? dopiero zrobił pierwszy odcinek, on ma 10. Myślałam, że on robi tylko z Pokemonami. Nie tylko. Powiedział, że jak zostawi dużo łapek się pod tym filmem, to będą więcej odcinków z Clash Royale. On ma 10 arenę i własny klan. Ale jest w pełni... No to przegraliśmy. Ale nie pytajcie mnie, zaraz zobaczymy ten jego profil, bo to co się dzieje to jest... No więc patrzcie, on ma tornado, chociaż na pierwszym. Zobaczmy... W ogóle jaki on miał Highest Trophies? Gdzie to jest Highest Trophies? Matko Boska, Częstochowska! Przecież to jest... To on miał 6 arenę! Nie dziwię się. Patrz, fajnie by było, jakbyś też o niego walczył. Ale nic, dobra, walczmy dalej. Tylko proszę, że nikt będzie dzisiaj szczęście nam dopisywać, bo ja się wkurzę No, troszeczkę. w pierwszej bitwie jakoś tam nie dopisało właśnie. No widzicie, dobra. On zaczyna walczyć, atakować, więc my będziemy zaczajeni z tyłu. Nie wiem, ale zobaczyłeś, że ten poprzedni przeciwnik, jak był na wszystko przygotowany, jakby wiedział, co my wybieramy. No właśnie, to jest dziwne. On ma też gra Freezem? Spokojnie, spokojnie. Łyczka nie zadaje za dużo, jedyne co robi, to spełnuje szkieleciki. A I to jest wkurzające. chyba niech Łyczka zacznie atakować. To w tym czasie puścimy to, I to. ale chociaż się boję, że on może mieć strzałki. Ale wypuśćmy teraz Goblin Barrel. I co? Masz jak to skontrować? Czarna rozpacz, nie ma eliksiru, kabum! No. Masz ze swoje. Jeżeli to teraz zniknie, to puścimy na to X-Boła. I tak się robi. Łabadabadababum! Ha! Dobra, wygraliśmy kolejną bitwę. Chociaż poprzednią przegraliśmy. Jeszcze tylko 2 wygrane i mamy Spell Valley. No. I to się nazywa
tutaj. No to jak ulepszamy tą walkirię? Czy zostawiamy? No, ulepszmy. Dobra. Ten. Więcej damage'u, damage per second też większy i hit pointsy. Wiesz, że ja kiedyś walczyłem z graczem zamiast Sparkiego? Nie dziwię się, przegrałeś. Tak. To się nie dziwię, bo Sparki to jest strasznie trudna do pokonania karta. Tak, a wiesz, ponieważ przyszedł kołatuję, to widziałem w takim filmiku Clash Royale Funny Moments, No. jak właśnie jeden szkielecik, jak już to było pełne i już było ułamek sekundy przed strzeleniem, to ten szkielet tak ciach! No i Sparki. Zmarnował swoją szansę! No teraz mu super combo postawiłem, przecież każdy wie, że Valkyrie nie. Valkyria plus Giant Skeleton to jest super combo, bo on stawia po sobie bombę. Minionki to chyba nie najlepsza kontra. Szczerze? Tak mogłabym No powiedzieć. dobra, Pekka zadała troszeczkę. Jeszcze Knight nam troszkę zada, to więc teraz puścimy Baby Dragona, żeby ich... Czy to ja się domyślam? No to posłaliśmy świniaka. Tak Wojtek nazywa... Wiecie co? No Baby Dragona. Właśnie to mój tata tak nazywa, ale nieważne. Lećmy z tym koksem po wszystko. O, zmarnował 5 eliksiru, nie będzie miał się jak obronić. Przed Goblin Barrel! A, Dawaj. jeden się zachował. O! Dobra, Knight na lura. Na lurka zrobiśmy Knighta, żeby mi tu... Faktycznie, potwierdzam, przydałyby się strzałki. No widzisz. Mówiłem na początku tego odcinka. Weź strzałki do tego deku. Dobra. Jedyne co teraz robimy to się... Eliksir jest. Spokojnie, mamy wszystko. I pekkę. Puszczamy. Spokojnie, nie stresuj się. Dobra. Sytuacja jest opanowana. I teraz będzie boom. No, Pekka chyba raczej nie dojdzie. Wiedziałem. Wiedziałem, że nie dojdzie, ale spokojnie mamy skeleton army w tym czasie. To stąd widzicie. Wypuśćmy tutaj. Zrobiliśmy mu teraz takie super O! O Boże, Został oderwę. skasowany. O, świetnie dobrze postawiłem, zobacz. Będzie kosić Prince'a. Teraz jedyne co się robimy to bronimy się! No właśnie. Jedyne co Ła! teraz musimy robić skarby to bronić się! Dobra, X-Bow, szybko! Uff. Dobra, to musimy Uratowałem! O, uwagę. ma Mirrora! Bo on postawił te minionki na 8, a na drugim jeszcze dodatkowo. Ale to nie jest jakieś złe. W ogóle to nie jest złe. O, teraz super combo! Pekka leci. Teraz to skontry, kolego. Nie, on może to skontrywać, bo jak ma skeleton. A. To jest super, patrz. Widzieliście to, ludzie? Zostawcie lajka pod tym filmem, bo to co przed chwilą było, że... Patrzcie. Nagle ktoś stawia to skeleton army pod Valkyria tu. O tak. Tak. Ale jeszcze nie idziemy do Spell Valley, spokojnie. Jeszcze jeden mecz. Jeden. No i wygraliśmy. A nawet Jeden jakby do miał zera. rakietę, to nie zniszczyłby, bo żeby zniszczyć rakietę, trzeba było mieć chyba na maksymalnym poziomie, czyli na 11. 8 pucharków zostało! Dobra, nie musimy tego przegrać. Słuchajcie, ten deck jest super i na razie się tego trzymajmy. No właśnie. 3-2, ostateczna bitwa. Dobra, proszę, niech tam szczęście do... Zaczyna atakować balonem? My zaczniemy atakować X-Bowem. A, chyba, że spróbuję takiego zagrania. Ale spokojnie, zobacz, balon idzie na X-Bowa, a wie, że zaraz go będzie ostrzeliwała. Jeszcze X-Bow troszeczkę nam zada, a jednak nie będzie! Aczkolwiek to jest całkowita... O, idealnie! Idealnie minion horda opuszczona. Patrzcie, teraz nie będzie... Pomimo, że nam troszeczkę oderwało, to sytuacja No. będzie jeszcze troszeczkę opanowana. Spróbujemy jakiegoś super kombosa. Zmarnował 4 eliksiry, nie postawiłby strzałek. To jest jakiś rodzaj dziwny ataku. Nie wiem jaki, ale bardzo dobrze mu idzie. Na razie kontrować mnie. Dobra, puścimy Goblin Barrelkę. Żeby tam biła troszkę z tyłu. No, z naciskiem na troszkę. No bardzo musimy powiedzieć, że troszkę nie wyjdzie, ale spokojnie. Ja mam taki styl gry, że zawsze puszczam tak wszystko tak na lurka, żeby wiecie. A co to znaczy? No wiesz, no taką przynętę. Aha.
Dobra, może balon nam rozwali wieżę. Nie chcę, żeby tego przegrać, ale postaramy się wbić, naprawdę. Dobra. Nie, możemy przynajmniej zremisować. Aczkolwiek, bo nie ma strzałek. Nie ma batona. Po co puszczać Prince'a, skoro? Dobra, może to wygramy. Dobra, teraz musimy chyba się albo bronić jakoś. Albo puścić X-Boła za momencik. O. I co? Spokojnie, bez nerwów. On chce mnie pozbawić eliksiru, żebym X-Boła nie wypuścił. Albo coś takiego, ale on na pewno nie wie, że mam X-Boła. Nawet jeżeli nie ogląda. No nie? raz go już użyłeś, więc wie, że masz X-Bola. Dobra. Minion Horda! Ale zobacz, będzie obstrzeliwał. A popatrz, dobra, Minion Horda! To jest Pekka! Spokojnie, mam eliksir. Dobra. Ale on... Niech A, Pekka, może ona- proszę! Nie, on ma dużo rzeczy! Pierwszy damage dla Valkyrie. Nie, on też ma Pekkę, ale... Dobra, wygraliśmy to już. Teraz X-Bow. Dobra, Wojtek, masz już Spell Valley, to już potwierdzone. 3, 2, 1, Spell Valley twoje! Jest! Jak widzieliście, Wojtas wbił na Spell Valley. No, tego się nazywa Kryłetek trzeci. A, co tam? Dobra. I proszę bardzo, Spell Valley twoje. No. O, tylko czekaj, coś się pojawiło w sklepie. Nowa oferta jakaś. No tak, patrz, masz teraz fortunę. No, Fajne to jest, bardzo. I zobacz, oferta ze Spell Valley. no. Ale dość tanie, zobacz, masz Super Magicala, ale nie będziesz miał, pewno nie będziesz go A kupował. Paweł, a odbierzałeś ile czasu już trwa ten odcinek? 17 minut. Jak? 17 minut. No to chyba już niestety musimy kończyć, wiecie? No nic, no dobrze. No to życzę wszystkim miłego dnia. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować mój kanał, no i dzięki za oglądanie. I czekajcie na kolejny odcinek z Clash Royale. No, Bye! więc na razie.